Selamat malam, selamat datang di turnamen Gaung Mini Nalaku Maluku Cup, Stadion Mawar Sarona. Pada partai terakhir ini akan saling berhadapan Kalvari FC melawan Elim Putra Selection. Adapun susunan pemain dari kedua tim, Kalvari FC menurunkan pemain sebagai berikut. Jason dengan nomor punggung 33, Engkot dengan nomor punggung 66, bertindak selaku kapten tim, Badai dengan nomor punggung 55, Jarot dengan nomor punggung 77, Mario dengan nomor punggung 22, pemain cadangan, Gilmore dengan nomor punggung 44, Bongso dengan nomor punggung 99. Elim Putra Selection menurunkan pemain sebagai berikut. Bever dengan nomor punggung 15 bertindak selaku kapten tim, Lando dengan nomor punggung 11, Vincent dengan nomor punggung 10, Isra dengan nomor punggung 6, James dengan nomor punggung 17. Pemain cadangan, Ayat dengan nomor punggung 7, Joy dengan nomor punggung 9. Wasit yang memimpin pertandingan pada partai ini Bung Simon, dibantu asisten wasit 1, Bung Safri, asisten wasit 2, Bung Anton. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sportivitas. God bless you. Amai. Alai. Ayo maso jua kasar ni, mari. Iyo. Iyo. Badai, kuat, Badai. Isra paling kuat nih, Infinity punya nih. Hah? Ih, dulu ini, tuh. Mana ini? Seng bisa, Isra kuat. Tuh, seng bisa. Dia kuat ih, sama-sama kuat ih. Ayo! Lewat pica. Oh. Tapi. Jangan fokus, eh. Ayo, ayo. Awas, orang musuh keluar. Kiri, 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 kiri. Tapi. Bray. Bisa, mo lewat ke Isra kuat. Sekarang sama-sama su pelajari dong pung ini di video tu, dia yang maeng jadi enak. Nih, jang biking, jang biking la dapa kasi. Iko sa, iko. Iya. Jadi kalo dia tahan dulu gol, kapa? Tuh. Lando, lebar, Lando. Nando, main lagi. Tapi. Mengane. Isra paling kuat. Betul, betul. Itu bagaimana lai? Langsung tobat. Langsung tobat bermain jahat. Basaik. Ah, bagitu. Coba, coba. Ya, sorry, seputar tuh. Tempel dia tarus. Bahaya tuh, dong. Oh, su mulai ini. Ini mana nih? Seng rasa tu. Kurang tutup. Seng rasa ini.